Azul, azul fell-awen. Aql-aɣ di taddart n Ugni Ufurru. Tettwalim-d le paysage panoramique-agi i d-twalam, d ddunit lemmer ulac lmut. Voilà. C'est un paysage extraordinaire. Deg ubrid-nneɣ nemmuger-d atmaten-nneɣ n taddart n Ugni Ufurru. Azul fell-awen. Azul fell-awen ay atma. Amek tettilim? Gar watmaten-nneɣ-agi yella gma-tneɣ, l'artiste-nneɣ Xaled, Ccix Xaled. Azul fell-ak a Ccix. Azul a Sama Saɛid. Amek i tettiliḍ, labas? Labas, ad k-ihenni Rebbi. Aql-ik di taddart n Ugni Ufurru. Acu twalaḍ di le paysage-agi? Acu twalaḍ? Acu ad ak-iniɣ, Allah ibarek, un beau paysage, abeḥri, lɣaci, ma sha Allah, le calme, la paix. Wallah ma ẓriɣ acu ad ak-iniɣ. Moi, j'ai adoré wannect-a. D ayen izaden. Ah, ḥmaḍ Rebbi, c'est un plaisir. Ad ibarek uḥnin. Ma sha Allah. Di taddart n Ugni Ufurru, ad ibarek uḥnin deg idurar akk-nneɣ. Azul a gma. Aselmak a gma. Aselmak. Anwa keččini? Ha? Keččini anwa? Keččini qqaren-iyi Ccix Ṭeyyeb. Ccix Ṭeyyeb. Amrabeḍ, ana Sidi Ɛmer. Allah ibarek. D awlam n taddart, nqeddec, nwala akk din acu yellan, acu yellan, acu ixuṣṣen i tmurt-nneɣ. Kullec ixuṣṣ, kullec ixuṣṣ. Mi tebɣiḍ ad txiḍeḍ tafawet, ad k-d-tban ṭaca. Donc, nekkni, mada bina ad d-nawi un plus i lɣaci, les handicapés, les malades, les hommes, sakit ur nesɛi ara les cartes Chifa. Aṭas n lecɣal i ixuṣṣen tamurt-agi-nneɣ. Nettaḍsa kan bac akken ur d-nzakkan ara leǧruḥ i yellan deg wulawen-nneɣ. Tfehmem? Donc, nekkni, mada bina, lɣaci, nekkni s les retraités tura, ad nesmuqul ad d-nawi un plus i wigad i aɣ-iḥwaǧen, i wigad i ixuṣṣen. D acu agi ur d-yenna akk. Ad k-ibarek Rebbi, ad isseɣzef Rebbi tudert-ik, tanemmirt-ik. Azul a gma. Ɛeslama-nwen a gma, ɛeslama-nwen, merḥba yes-wen. Yerḥem yes-k lxir. Ça fait plaisir imi d-tusam. Ba nefreḥ yes-wen, tiens. Anwa keččini, ma ulac aɣilif? Kini qqaren-iyi Arezqi. Ibarek Rebbi. Arezqi, mi hwa-k ad k-d-iniɣ ana Sliman. Allah ibarek, ad ibarek Rebbi deg-wen. Ça fait plaisir ma ken-nwala, merḥba bikum. Ad irḥeb yes-k lxir d wayen yelhan, ula d nekkni nefreḥ yes-wen, nefreḥ s taddart n Ugni Ufurru. Inchallah, c'est pas la dernière fois. Inchallah, inchallah. À tout moment, rwaḥ, nekkni nennum nettas-d u mazal ad d-nas. Azul a gma. Ɛeslama-nwen, kini d Ḥmed seg Ugni Ufurru. Si Ɛmar. Axir. Voilà. Tanemmirt-ik. Yeɛṭik ṣṣeḥḥa. Acu tzemreḍ ad d-tiniḍ? Ɛeslama-nwen. Kullec, Allah yesselmek, yeɛṭik ṣṣeḥḥa. Twalam ihi, ata twalam-d ccbaḥa-agi irkelli, ad ibarek Rebbi, d ayen izaden. Twalam? Si syaki aql-iken tettwalim akk tudrin n usun n At Wasif. Tiki la tettwalim tudrin n tɣiwant n At Bumehdi. Azul fell-ak a gma. Azul a gma. Ad isellem fell-ak lxir, ncallah. Yeɛṭik ṣṣeḥḥa. Anwa keččini, ma ulac aɣilif? Manṣur Ariyaḍ. Manṣur Ariyaḍ, Mḥemmed Lqasi Gani. Allah ibarek. Ibarek di leɛmer. Acu twalaḍ di ccbaḥa-agi la région-agi? Acu tzemreḍ ad d-tiniḍ ɣef ccbaḥa-agi la région? Elle est formidable dagi. Magnifique. Le calme, kullec. Yewwi-d lḥal ad nesseḥbiber f... Ah oui. Yewwi-d lḥal ad nesseḥbiber. Obligé, obligé, obligé. Zemreɣ ad ak-d-iniɣ c'est obligé. Ilaq ad nebded ɣef tmurt-agi-nneɣ. Ilaq ad nebded fell-as. Ilaq ad nebded fell-as. Ilaq ad nesseḥbiber fell-as. Ma ur nebdid ara fell-as, ad truḥ. Ad k-yeɛfu Rebbi. Ur nezmir ad tt-neǧǧ ad truḥ. Parce que ǧǧan-tt-id lejdud-nneɣ. Ilaq ad nebded. Nekkni ilaq ad nebded fell-as, ad nḥareb fell-as. Ah, obligé. Parce que amkan-agi ur yettaṭṭaf ara amkan am wagi. Ad k-yeɛfu Rebbi, yeɛṭik ṣṣeḥḥa. Yesser, yesser, incallah.